Rekursu umanu menus difikulta atendimentu ba komunidade iha Sentru Saúde Comoro. Xefe Sentru Saúde Comoro, Emília Ayati de Souza, deklara, kada loron pasiente ne'ebé vizita Sentru Saúde refere hodi halo tratamentu saúde kontinua aumenta, maibé difisil tebes atu halo atendimentu ba pasiente sira-ne'e, tanba pesoál saúde barak mak kontratu termina ona iha loron 31 fulan Dezembru foin lalais ne'e. Agora populasaun komesa barak ona, depois moras mós komesa barak ona. Jadi, wainhira sira, durante sira iha ne'e, sira ajuda tebes ami iha parte sira-ne'e, mas agora sira la iha, ami mós difikulta ba rekursu. Jadi menus, iha, la'ós dehan rekursus la iha, iha, mas la, menus, la sufisiente. Tanba pasiente barak duni, komesa aumenta tan kada iha sala sira-ne'e. Liuliu mak iha OPD ne'ebá, iha emergency mós, kuandu hanesan horisehik iha domingu, ema moras barak, ema antri hotu iha emergency, antrian emergency. Iha emergency, kuandu médiku ida de'it, ne'e la sufisiente. Tanba iha rotasaun, presiza médiku rua, dala ruma bele tolu tan, hanesan ne'e para hodi atendimentu ba kazu emerjénsia sira-ne'e. Aleinde ne'e, Sentru Saúde Comoro mós hasoru problema kona-ba ai-moruk no ekipamentu laboratóriu, tanba la sufisiente atu atende pasiente sira. Agora daudaun ida ai-moruk ne'ebé mak antibiótiku la iha ne'e, ne'e pa amoxicillin sirup. Aso amoxicillin sirup ne'e ohin loron mak la iha, maibé ami sei halo pedidu urjente. La'ós tempu naruk, maibé dala ruma kuandu mai mós ho kuantidade ne'ebé mak la másimu. Entaun dala ruma to'o semana ida hotu, semana ida ne'e la tuir ami-nia nesesidade ne'ebé mak pedidu. Ya. Depois kona-ba ekipamentus balun hanesan iha laboratóriu, ida ne'ebé mak iha tempu naruk ne'e agora iha tabung CBC. Iha tabung CBC ne'e hodi atu hasai raan kompletu para atu halo ajuda ba moras sira ne'ebé mak halo diagnóstiku. Ne'e ida ne'e mak ida-ne'e kleur ona la iha. Depois mós ho gluko test. Glukosa hanesan ba iha raan midar sira-ne'e. Ba raan midar sira-ne'e mak atu test, ida-ne'e mós nia stick ne'e mak la iha. Depois mós HCG test. HCG test ne'e hanesan atu koko ba inan isin-rua sira. Bainhira ita sira, ita seidauk hatene nia isin-rua ka lae ne'e, tenke presiza test ho dehan bolu HCG test. Ne'e mak test kehamilan, hanesan ne'e. Ne'e ka ida-ne'e mós la iha. Pesoál saúde ne'ebé remata ona kontratu iha Sentru Saúde Comoro hamutuk 80, no daudaun ne'e pesoál saúde hamutuk 144, inklui motorista no cleaner. Celina Lopes, Dilma Suzeti, GMN.